So, yan kantor, good morning. At meron ho tayong nakitang labuyo mga kantor dito sa malapit bahay. Ayun kantor, oh, meron naligaw. Ayun kantor, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. So, yan kantor, ayun, oh. Lapitan natin kantor. Merong naligaw na labuyo. Ano? Ayun kantor, oh. Naligaw. Ayun, oh. Inahin. So baka may sisiw siguro to. So yan ter. Malapit lang sa bahay, oh. Bahay ko yun, oh. Mayroon sigurong sisiw. So yan ang makanter.